Wala lai se Navodaya tubna ble. Ekoloi bo tubui phaikha. Khe nwng borok ano khaya samung hamya khlaijakma nukha ba nwng. Phung sari khaprung tomle. Chwrai rokno bahai khe chakri nani, bahai khe police chakri nani, bahai khe drugs ni hoite chini borok no mukto khainai. Abo chwng uansuk tongo. Drugs chajak chwrai rokno chwng ki police diwo chwng mabri de mano. Ka boni bagwi no chwng joto leaders rok thansa ma tongnai. Boi jesa phano satong, buini dol jesa phano satong, chini dol ni bising le chwng ma tongnai. Ang jodi no hwnkha, ang tini MLA Biswaketu no jolio, Biswaketu no jolio hwnwi nai, buini bwskango Biswaketu no totrao dukhi khai soprenani saka hwnkhe, Biswaketu khna khai bo soijo dangno. Tamo oprad khaila ang Biswaketu no, bo jodi oprad khaikha ang bo bai se aswk sana kok le na. Bo bai se aswk ma salai ganai. Nwng mwtwi jaga bul khaikha nimo songsodhon khaidi. O TPF rok rajano osorman khaikha. Patal Kanya no chwng jebabe saka, nwng khoma gosi de, khoma gosi de, khoma gosi de, nakar sanya. Aboni pore chwng bono ma kulo, tini khe swprakjak paikha bo. Ayango Gokul Nogor da biyango. Mang ma kam thangwi rajano jebabe khe sejai kok sai tongkha, bui kha tai soijo khai si waikha. Abono se post o je bahai khe forward khainai Robindra no tola khiklai man, mangla chwng khai onek kosto dukho manwi chwng tini oro netagiri khaijak. Tini salsa neta ya, ek bosor neta ya chwng. Boni bagwi chwng tini oro sao. Bwskango chini MLA no oro vote bachanai, oro kebo bacha Tipra Mothani bono chini candidate. Tai matro 11 mas tongkho. Takhurok bukhurok chwng thansa ma tongnai. Chwng jesa khai phano chwng Mohanpuro bo jidi phunuknai. Chwng aro oikoboddo jodi wngkha khai. Wanjwi bai wanjwi Congress, Communist, BJP hini jeba swpraklaina chengkha. Ayango borok ai swpraklai tongsini. Chwng yang jodi thansa wngwi thangkha khai, chwngno tai kebo narwk manya. Ebong o jagao Tipra Mothano, Tiprano sason khainani o lama chwng nangnai. Aboni pore chwng Greater Tipraland tubunani lama ekdom sohoj wngthanai. Aboni bagwino Bubagra sao mo 2023 wngkhai last fight. Ang nono 25 bosor lama himriwi ang tamo dorkar? Bubagra sable, nwng Jiten Chowdhury ulo MP wngwi di, nwng Radhacharan ulo CM wngwi di, tobo nwng 2023 o nwng ta kebeng di. Nwng Patal Kanya bo NRC ni bagwi nini jesa jeni baba je jaban thang tong di, kintu tobo ta kebeng di. Nwng saichung tornani bagwi, BJP ni yakni rang chanani bagwi, buini yakni rang chana bagwi, borokno thokoknani bagwi, dophano phalwi lengya. Boni bagwino tini belai kheno chwng mo protekti elaka o chini mo choli tongo. Chwng continue, chwng non stop sara Tripura. YouTube khulokdi, MLA boro tong, Robindra boro tong, nok chwngno nuknai. Tabuk to media ni jug le na, kebo nogo tongna sujuk kwrwi. Sara Tripura o tabuk 88% tabuk chini borok thansa wngjak, tai baki no baki thansa khe tunani, abo bo chwng chinta khai laikha. Koyek din age abo IPFT ni joto leader rok bai alochona khaikha, borok bo motamuti ready. Chwng saka ta nasing sidi, tai nasingna nangliya, phai sidi tabuk. Tabuk chwng CPM ni bo, ba BJP ni jara Jonojati Morcha, aroni bo haino koyekjon MLA rok phaina bagwi ready. Ekta khe borokno ain khai rikha. 4.5 bosor ya khai MLA ni pension manglak. Amtwi khai ya khe sikiri toni ma se. Aboni bagwi phano chwng tini nokno ma sanai. Phaidi, jani jani ward no chwng thik khai narwknai. Village committee election je kono somoyo gusuna khai mano. Candidate sabo nai ya chwng thik khainai, elaka borok thik khainai, chwng ya. Sabo borok kaham, sabo hamya norok sini kha, sini o. Borok kaham rohoroi elakano unnoti khaiwi. Tabuk je je elaka o current thangya, je jaga voltage kom, je jaga twi kwrwi, je jaga tamni lama belai bejuan tongkha, je jaga ban dorkar tongo, je jaga paka dorkar tongo, je jaga box culvert nango, aborokno time to time norok chwngno norok likhito riya khai, chwng para para ghurinani bo chini pokhe sombhob ya. Aboni bagwi no norokno nine committee orthat monitoring committee chongwi maro. Election wngya phano Village committee ni monitoring committee norok saptao ba 15 dina aswk aswgwi bo bo ward o tamo somosya tong swi swiwi ano yaphardi, MLA no yaphardi, BD no aro rwdi, chwng rikha hwnkhe chwng aro forwarding khaikhe chwng seal togwi rwkha hwnkhe aboni dam alada. Aboni bagwi twrwk twrwk kisa dorjo ma romnai, nokni bagwi bo chwng dorbar khai tongo. Ar jodi idani kalo nok tei o lama rok bo thik khai hwnkhe norok chwngno salsa jora ma rwnai, March ni bisingo no ekdom pura tabuk to subida dabi khainani chini lama o 5 ghonta se achuk rwkhaino lori ma thanai. Kintu oro le 10 din ma achuk tongo kebo khobor nangla. Chwng pal khai thangdi. Pal khai thangwi ekbar achugwi kha hwnkhe chief engineer phaiya, upai kwrwi. Nini ta bo twini DWS ni chief engineer phaiya, upai kwrwi. Boni bagwino ma khlainai. Boni bagwino norokno logi rina bagwi chwng oro jonoprotinidhi. Norokno gyan budhi rina bagwi jonoprotinidhi. O protinidhi chwng norokno chubanai. Boni bagwi phaidi bwskango chwng tabuk je naimani. Chini mo Simna Bidhan Sabha elaka o keboni kunu dola doli kwrwi, chwng jotono thansa. Oro IPFT no borok jodi phaina khe chwng tak phano jebabe sacrifice khe phaikha chini MLA.